Dasiba bilichinima ban bi su bini zabiri bini zuɣu ka bindawgum lalla ti tia doli ya piɛliga ni jɛnkuro mini ba dɔɣu mini pololi ŋmɛri kpaliga nangbani kpeeni ka ti lahi yɛli pololi ku pahi suɣulo baŋli n su o kpaliga ni ka tandaɣali mini kura shɛɣu n daa ŋmɛ nangbani kpeeni ka ti lahi yɛli ni o paai n kuligi ni ka kura shɛɣu daa ti bili n du ka tandaɣali daa kpalim kuligi ni di dindali ka alichiyama daa nyɛ saamba n ŋmaligi tumba M ma so m-bɔhi bɔhi shɛli ka ti yaa ka n ti ti bo neesim ti ti yaa chɛtariga. Di zuɣu n ku timdi sandaa niŋdi bilichini ni zaasa naŋgban yiŋga. Din tooi niŋ ka n shihi nam yɛtɔɣa biɛlifu n yaa tatariga. Di zuɣu sarigi bɛ ti sarigi m banima yi ni chɛliya pam maa. Bili m-bala maa. Wula ka ti ba piri maa bɔhi? O bɔhim ni o wum ni ka shɛba yɛra ni Dagbaŋ kurili, Dagbamba daa yuusirila daadamanima m-mali maani tiŋgbana. Yɛlimaŋli n-nyɛ li, ka di yi pa yɛlimaŋli, di yɛlimaŋli lee nyɛla wula? Bee wula ka ninkura yɛli ti li zaŋ kpa di polo? Aai, di kani. Aai, di kani. Di yi be nyin yimla ti wuhi ti tiŋgbani shɛli din daa diri daadam, ka bɛ mali daadam chani ti maani lala tiŋgbani maa. Dagbaŋ daa mali tiŋgbani ka bɛ booni li Wowu daa tuui kpa kum. Ninkura shɛba yɛliya ni di n-daa nyɛ tiŋgbani yɛriga ka Dagbaŋ mi nini tiɣi li. Di zuɣu yɛli daa yi paai ti, ti ni zo nti niŋ wula nti ŋme nupuɣu. Ni tiŋgbani ŋɔ ka zuŋɔ tiŋgbani m-bala maa toliŋ jaagbo ayi ka zuŋɔ tiŋgbani m-bala ni saŋ tambu ka zuŋɔ tiŋgbani m-bala ni buɣili kpala n yaa tatari kankali maa amaa ti na ʒi ŋun ka bi yɛn ni di shɛli dirila ŋiliginli. Ka n vuug a hankali labisina bee ti yɛla ni ka bɛn yaa ka za bɔri ŋiriginli, di mi bi wuhiri ni daadam ka bɛ yɛri maa, ka daadam kɔŋko n-nyɛ bin so ŋun mali nyɛvili ka nya ŋiriginli. Yuɣu malila kɔbiri, ka wua, ka nyawa. Hal noo ku beni ka nya ŋiriginli ka ka kɔbiri. To zuɣu bɛ ti yɛli ni ŋiliginli di ni bi ʒɛmi ni daadam ka bɛ yɛri maa. Ka a lan vuug a hankali mirina luɣ shɛli polo ka a nya binshɛɣu. So yi chaŋ ti di o tim, man di lan tim, tim maa di bi chihiri binshɛɣu, ʒim kam din bɔrimi, hal daadam ʒim din bɔrimi, man tim n-nyɛ li. Ka n zaŋ daadam mali lala tim maa, di bi wuhi ni Dagbamba n-zaŋ daadama nim maani tim. Mani n-zaŋ mali, mani n-kuli m bia yɛrilim, n ninvuɣ yolim, n tumla a tuma, di yɛn nyɛla sɔɣisinli gba ka polo ni n yɛn nyɛ li. Chaŋ vum mirina ti yɛla ka a wum. Hal lala tam maa, hal ka Dagbamba kɔŋko n-daa niŋdi li. Yiriŋ daa bela dunia, neesim daa ka dunia. So mi ku tooi yɛli ni binshɛɣu n-kana ka tahi neesim na. Daadam ni ku gbi biɛɣu neeri ka yuŋ zibiri maa, daadam hankali zoori m-pahira. Silimiinsi maa daa kana ti gbahi dawa bɛ yɛn lo ba la chiini n-lo ba ka niɣi la, ka fiɛbiri ba, ka buri ba, di puuni shɛba yɛn kɔŋla bɛ nyɛvuya. Zuŋɔ di lahi niŋda, a ni tooi ni adiini shɛli n-kana ti baai lala bandi maa? Maa daa bela luɣili kam, ka Dagbamba kɔŋko ni ka daa be. Di zuɣu lala ninvuɣ kuli di daa be biɛhigu ni, amaa a yi kana ti yɛli ni Dagbamba bɛ daa zaŋla daadamanima m-mali maani bɛ tiŋgbana n-ku saɣi ti a yimna nti yɛli ti lala tiŋgbani daa tiŋ yaakaza ka di daa doya. Naa yaakaza n-daa diri yani ka zaŋ daadamanima n-chaŋ ti mali tiŋgbani yaakaza. Binshɛɣu.